Kahung tai. Keiman kavanlaltouna dalhan, kangailut kachate vil dingin kahung tai. Keima lung natoh uva, keima thupeh dungjuia nachon uva leh, nangmaho koma hung ding kal ngah lala um jing na Pathen u kahi. Iti hijongle, keiman nasumil pouving kate. Israel te chu tahsa kanamlhen ahin, nangho vang lhagaova kangailut kanamlhen nahiuve. Amaho sangin nangmaho kangailutna achungnung joi. Leiset kasem masanga patna nangho hi kalhencha nahiuvin, tunin nangho chonphatna vang hilouva, keiman kangailutna, tuni chan geiya kangailut chul theilouva kangailut nahiuve. Amen. Praise the Lord. Tun nangho keima jalin lungkhat in um tauvin. Kadinga thilpha nabolna ho, mitlhi nasenna ho, kakom hung lhungin, khatcha athona kakoi lou ding ahi. Ajeh chu, keima lunglhaina nachon tenguleh, napau keima kipah lou dinga neigel u ham? Tahsa nachateu nang lunglhaina achon teng nakipah bang uva, kei jong nangmaho chunga kipah ji kahi. Praise the Lord. Tunin nangmaho gal thuthang ho ja ding le, nangho a dinga hahsatna thu hin poa hung kahipon, tonsot hinna nanei uva, tonsotna kakoma nachen theina diu, kipana thupha phonga hung kahi. Nanghon leiset a ipi kinepna nanei nalai uvem? Hiche leiset pumpi hi um jongle, nangho a dinga ipi a pang ding ham? Keiman nangmaho lhagao nasuhchatna diu le, nalhagao kangailut jeh a, nangmaho kou a hung kahi bouve. Hiche kakouna aw ja a atahsan ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu vana nakipaman diu atam e. Pan nalahna ho le kei a dinga thilpha tamtah natoh ho hi vanmun a nachan diu, nangho a dinga keiman kagotpeh sa nahi tauve. Ahin nanghon hiche leiset nathum uvin, leiset a khosah ding bou nagel nalai uve. Keiman vang tunia hi, nangho hi natahsa u sanga nalhagao u kangailutna, kalong le kathisan a kahung lhatdoh u nahi tauvin. Tunin Pakai, leiset pumpi hi mang jongle nangho lhagao khat mang ding hi keiman ka-it joh ahi jeh in tunin ngailutna lhagao a kahung vil nahiuve. Ahin tunin ka-aw ja a tahsan ho mi hampha nahiuve. Nathohgimna ho khatcha athonin umponte. Nathohgimna ho, ka-anga gimnamtui bangin ahung lut in, tunin keiman kahetpeh jing nauve. Nangho hiche leiset mite dingin imacha nahipouve. Chule leiset miten jong nangho a um hi imacha jong amudoh theipouve. Ajeh chu nangho a um hi hiche vannoi thil a kon ahipon. Nangho a um hi kei a kona hin kemlou, tonsot a kipana hinna chu ahin, hiche amu theilou jeh uvin, nangho a um hi ipi ham ti jong agel phapouve. Ahinla nanghon vang nahesoh keiuve. Nanghon nasunga um kipana chu naheuvin, hiche kipa mandala chu lhai jing nahiuve. Ahin chol jongleu chun, hatah in lhaiuvin, naphah diu koncha ahitan, ahin Diabol agilou pan, hiche hi nasuhmol pho got jing u ahi. Ahin keiman vang nadalha pouving kate. Keiman vang nadalha pouving kate, natahsan dungjui uva khat cheh nachung uva cherub vantil kakoipeh uva, kalhonpi jing ding nahiuve. Nangho atahsan ho jal a nanampiu kahuhbit nau. Nangho atahsan jal a kathua kahoupi nau. Jeremiah 33. Sim lhah u angai e. Jeremiah 33. Athupi: Jerusalem khantouna kithahsempeh. Jeremiah henga chun amapa kihenna songkul sunga ana um nalaiyin, ani veilhennan Pakai thusei ahung lhung kit in, hitin ati, hitin aseiye, Pakai leiset semdohpa, hiche leiset lim gongdohpa Pakai, chule aphutdohpa amin Pakai kitipa chun, neihin kouvin, keiman nadonbut ingting, nangin nahet khah louhel thil nasatah kaselguh chu naseipeh inge. Ajeh chu Pakai Israel Pathen chun chemjama gal kisatdouna dinga, dokhang semna dinga kiphilha Judah lengte in ho le hiche khopi sunga in ho chungchang thudol a hitin aseiye. Chaldea mite kisatpi ding le amaho chu keiman kalunghan le kalungsatna kadenlih ding, amaho thilong delvuhsa dingin ahung uve. Ajeh chu agitlounau jouse jal a keiman hiche khopia kona hi kamai kaselmang ahitai. Neihin vetan, hiche khopi hi keiman damna le kijendamna kahin pohlutpeh a, amaho kahin jendamna ahenguva khantouna lhingset le lung-olna lhingset chu kaphondohpeh ding ahi. Keiman Judah hamphatna chengse le Israel hamphatna chengse chu kathahsempeh a, masa bang banga chu amaho hi insah banga kathahsah phat kit ding ahiuve. Keima douna achonsetnau themmona chengsea kona kasuhmanga, keima douna achonsetnau le dou mahmah abolnau kona athemmona chengseu chu kangaidam ding ahiuve. Chutengle hiche khopi hi leiset mite keiman amaho dinga thilpha kabolpeh chengse hin jadoh ding ho masanga keima dinga kipana le vahchoina chule loupina min hung hiding ahi. Keiman hiche khopi dinga thilpha le khantouna ijakai kabolpeh jal a chu amaho hi kicha a kiti hothot ding ahiuve. Pakaiyin hitin aseiye, hiche muna hi hung kijadoh kit ding ahi. Nanghon hiche ahomkeu mihem le sahem umna lou ahi, tia naseinau mun Judah gam khopi dung le Jerusalem kholai dung tin dalhah thima uma, ahenga mihem le sahem umlouna, kipa nopna ogin, thanopna ogin, jinei dingpa ogin, jinei dingnu ogin, lasa sajeng ho ogin, Pakai insunga dinga thangvahna thilto choiya ahungnau husagin chu thaneipen Pakai chu thangvah uvin. Ajeh chu Pakai hi anunnemin, ama lungset long louvin tonsot geiyin athoh jouve, tia kisei gin chu. Ajeh chu amasa bang banga chu keiman gamsung hamphatna chengse chu kathahsem phat ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Thaneipen Pakaiyin hitin aseiye, hiche mun akiva umsa mihem le sahem beiya um chujongle khopi dung jouse hi kelngoi ching ho chenna hung umdoh a, akelngoi honteu akicholdohsahna diu mun hung hiding ahi. Thinglhang gamsunga khopi dung ho ahin, Shephelah gam dunga khopi ho sung dung ahin, Negev gamsunga khopi sung dung ahin, Benjamin gamsung Jerusalem kimvel muntin le Judah gamsung khopi ho sung dunga kelngoi honte chu amaho simtoh thei khat khut noiya kijot paipai diu ahi, tin Pakaiyin asei. Vetan, keiman Israel insung ding le Judah insung dinga kathupeh kamolsona ding nikho ho chu ahung lhunge, tin Pakaiyin aseiye. Chuche nikho ho chule hiche laiya chu keiman David dinga abah dihtah khat kana jamdohsah ding, ama chun gamsung kahin jamdohsah ding, ama chun gamsunga kitah le dihtah a thu ahin tan ding ahi. Hicheng nikho lai le chun Judah huhhinga uma Jerusalem chu lung-ol tah a um ding ahi. Chule akiminvona ding min chu idihnau chu Pakai ahi ti ding ahi e. Ijeh inem itile Pakai in aseiyin hitin ati, David chu Israel insung laltouna tou ding mihem lhasam umkha louhel ding ahi. Chujongle Levi thempu dola thempu hon keima angsunga pumgo thilto toh ding le chang thilto halvam dia tohdoh ding, chule ahitih chan geiya kilheina gantha bol jingjing dinga mihem lhasam khalou ding ahiuve tin asei e ati. Chujouvin Jeremiah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin ati, Pakai in hitin asei e, nanghon keima sun le jan toh kitepna nasuhkeh uva, hiche a chu sun le jan aphat kitep dungjuiya ahung umlouva ahile, keima lhacha David toh kakitepna jong kasuhkeh ding, hijeh a chu aman alaltouna touva lengvaipo ding chapa aneilou ding ahin, chule Levi thempu a kalhacha kakinbol ho toh kakitepna jong chuti ding ahiuve. Van loupina ho akisimlou jou tobang le twikhanglen neldi akite joulou banga, keiman kalhacha David sun chilhah kapunsah ding, keima kinbola pang Levi thempu dola thempu ho kapunsah ding ahi. Chujouvin Jeremiah henga Pakai thusei ahung lhungin hitin ati, nangman hiche mite thusei Pakai in alhendoh insung nijen apaidoh hel jeng tai tia asei u chu namelchih lou u ham? Hiti hin amahon kamite donlouvin akoi uvin, hijeh a hi amaho mitmu a nam mite khatna umkit louhel ding ahitauve. Pakai in hitin asei e, keiman sun le jan toh kakitepna kana phudoh lou hihen lang, van le leiya danthu ho hi kakoi lou hile, koiman Jacob le kalhacha David sun chilhah ho chu kapaidoh jenga, ama chilhah ho khatcha jong Abraham, Isaac chule Jacob chilhah chunga vaihom dinga kalhen louhel ding ahi. Ijeh inem itile, keiman amaho hamphatna kathah sempeh a, chule amaho chunga kahepina kakoi ding ahi, ati. Atahsan ho jal a nana mu katundoh kitna, napu napate kana pehsa din khat a adin bang uva ding kit ding nahiuve. Nangho kibungkhenna, nangho kah a kibungkhenna ho, kalhacha ho kah a jong kihetkhelna kibungkhenna tamtah ho hi nahon nahethem pouvin, keima chu hinna thingphung kahin, abah nangho nahin, keia kiguijop lou, keia toh kimat lou jouse chu nangho a dinga kihetkhelna kibungkhenna um jing ding ahi. Korin nina 3 simlah ngai e. Korin nina 3. Korin nina bung 3. Kitepna thah a lhacha pang ho. Keiho kiseipha pan kit kahiuvem? Ahilouleh nangho henga ahim, nangho a kon ahim a, nangho a kon ahim a, seiphatna lekha mi abang bang ho banga ngaiya kahiuvem? Nangho tah chu kalekhau nahiuve. Kalungsung uva kisun mi jousen asima ahetsoh ahi. Nangho chu Christa lekhathot nahiuve. Keiho lhacha natoh a kona lekha tin akilange. Lekha tuia kisun hilouva, Pathen hing lhagaova joh ahi. Songphenga hilouva, tahsa hing pheng joh ahi. Chule Christa vanga Pathen lama hitobang tahsan hi kanei u ahi. Keiho a kona ahi, ti dingin keiho chungchang kabulhing jou pouve. Kabulhin nau hi Pathen a kon ahi bouve. Amatah in kitepna thah lhacha le a eibulhinsah u ahi. Lekha jem a hilouvin lhagao kitepna lhacha joh ahi. Lekha jem chun athat jin, lhagao vang chun ahinsah ji ahi. Ahin thina lhacha panna songa kikhena kisun jeng bon. Chubang tah chun aloupin Israel chate hon Mosi mai vah pempum chu avechang thei tapouvin ahi. Hiche vah chu kemsuhsuh ahi. Achutile lhagao lhacha a panna chu hava joh cheh lou ding ham, ijeh inem itile, themmo channa lhacha bon aloupi ahile, chonphatna lhacha chu nasa jo cheh a loupi ahi. Ijeh inem itile, loupi kisa a chu loupina nasah joh chun, akhokhel tah jeh chun, hichea hin loupina anei tapon ahi. Amangthai a bon chutia aloupi ahile, imatih chana um jing ding chu gamchenga loupi jo cheh ahi. Hitobang chu kinepna kanei jeh uva hi kahat tah a thu kasei u ahi. Kahat tah a thu kasei u ahi. Chule, akemsuhsuh chu avetlhum kei louna ding uva pon amaiya kikhoa Mosi tobang chu kahipouve. Ahinla, amaho chu alung u atah jo cheh tan ahi. Ajeh chu, lulai gei jong hin thutep lui chu asim lai chanun, chuche pon kikhu chu aumna lai jingjing e. Christa a kisumanga ahi chu amaho dinga kilang louva ahi. Ahin tuni geiyin Mosi lekhabu asim lai chanun alung uva chuche pon kikhu chu aum jing e. Ahivangin Pakai heng lama akihei jouseu apon kikhu chu kilamang ji ahi. Tun Pakai chu lhagao ahi. Ahin Pakai lhagao umna chan chu chamlhatna ahi. Eiho chengse vang maikhu louva, phatvet sung kive a banga Pakai loupina chu ivet jing uva, Pakai lhagao a kona loupina konna loupi lima kikhel ahiuve. Loupina lima kikhel ahiuve. Tun nanghon nahinau nakihetchin pouvin. Rom bung 9, Rom bung 9, sim lhau angai e. Nangma hon nami hinau nakihet pouvin, Israel te hi tahsa a kalhen ahin. Nangho hi lhagao a kalhen nahiuvin, ahin nanghon chuchu nahetchen thei naipouve. Pathen in Israel alhen thu. Rom bung 9, keiman Christa a thutah beh kasei ahi, kajou poi. Kalunga lunghesohna nasatah le thohlel tanglou hela um ahi. Ase apha kahetna kalungin Lhagao Thenga eihettohpina ahi. Ajeh chu keima tah in tahsa lama kanam khat pite, kasopite khela Christa a kona manna lama dinga sedoh a uma, sapset lhunna a um hel jeng ding kana got ahi. Israel te ahiuvin, chapa hina chu Amauva ahin, loupina thulhun jouse, dan thupeh, Pathen houna, chule thutep jouse la, amaho a ahin, pute pate jong amaho a bou ahin, tahsa phe lama Christa jong la amaho lah a kon ahi bouvin, ama chu ima jouse chunga chungnung pen Pathen ahin, akhang khanga pachat toh tah ahi. Amen. Ahivangin, Pathen thu chu imacha hilouva um ahipoi. Ajeh chu Israel lah a kon jouse Israel ahipon, chule Abraham chilhah ahiu jong chu aboncha keiyun achate ahipouve. Isaac a kona bou nachilhah tia kisei ding ahi, tia asei ahi. Hichu hiti hi ahi. Tahsa a chu chate chu Pathen chate ahipoi. Thutep chate bou chu chilhah tia kisim ahi. Thutep chu hiche hi ahi. Hiti phatah hile, hiti phatah hile, kahung ding ahin, chutengle Sarah in chapa khat ahin ding ahi, ati. Chucheng jeng ahipoi, ahin Rebecca jong chu mi khat na kona apului u, Isaac a kona agai laiyin, achate ni so masangin, chule apha ase imacha abol masangin, tohvanga hilouva, akoupa lunglam le Pathen alhen dungjuiya, lunggotsa chu adetna dinga, amanu jah a, a-upa jo chun anaopa sohna atoh ding ahi, tia kiseiya ana hi. Hiche thudol hin, keiman Jacob kana ngailun, Esau vang kana hot ahi, tin akisun e. Achutile ipi isei dingu ham, Pathen a chondih louva aume iti dingu ham, ahipoi. Aman Mose jah a, keiman ham. Keiman kalungset pa chu lungset ingting, kahepi a chu bou kahepi ding ahi, ati. Chuti ahijeh chun hiche hi alunga tuppa vang jong hilouva, adelpa vang jong hilouva, alungset pa Pathen vanga kon joh ahibouve. Pathen lekhabu thun Pharaoh jah a, nachunga kathilbol theina, kavetsah theina ding le, vannoi leiset a kamin kiphonjalna dinga, ding monga nangma katundoh nahi, ati. Chuti chu ahin, Pathen ahepi nomchan ahepi jeh a, alunggot chan chu alung asut tah ji ahi. Hichea hin nangman kei jah a, achutile ibola eithemmosah ji ham, neitin nate. Ajeh chu alunggot chu koi ham akham thei a, ahipoi, vo mihem, Pathen douna donbut nang koi nahim? Thilsem chun asempa jah a ibola hitia nasem ham, tin tem. Bel leiset lhang khat a, bel khat, bel leiset lhang khat a, bel khat lutah a den a, khat lulouva den ding, abel leiset chunga chu bel dengpa chu achamcham hilou ham? Ahin Pathen in alungsat vetsahna le athilbol thei hetsah ding le lungngaito a mangthah dinga gotsa um lungsetna bel ho chunga alung adih sot le, chule aloupina dinga masanga patna agotsa ahile, chuche alungset bel ho chunga chu aloupina hoa chu hetsah ding lung agot ahile, ipi hintem ama lungset bel tia eiho Juda lah a kon jengseh hilouva, chidang namdangte lah a kon jonga eikou u ahi. Chutobang chun Hosea lekhabun, kamite hikhalou ho chu keiman kamite kati ding ahi. Kadeilounu chu kadeinu kati ding ahi. Nangho keima mite nahipouve tia ajah uva kiseina laitah a chu, amaho Pathen hing chate kiti ding ahiuve, tia kisei bang chu ahi. Israel thudol Isaiah in asamlen Israel chate twikhanglen kama neldih jatna tam jongleu, amo thembou sohcha ding ahi. Ajeh iham itile Pakai chun athu asut chom a, ajo a, leiset chunga hi achai ding ahi. Hiche thudol hi Isaiah in masangin asei ji. Janel Pakai in chikhai ding eina khen lou u hile, Sodom dung isun diu ahin, Gomorrah toh ibah dingu ahi, ati. Israel, achutile ipi isei dingu ham? Chidang namdang ten achonphatna nungdel lou hela aphah u ahitai. Hichu tahsan vanga chonphatna ahi. Chonphatna dan thu nungdel a Israel ten la hiche dan chu apha jou tapouve. Ijeh ham, ajeh ham, amahon tahsan hilouva thilbol a ahol jeh u ahi. Kipallhuhna songa kipallhuh a ahitauve. Hiche thudol jong hi akisun e. Veuvin, keiman Zion a kipalna song, lunglhahna songpi kakoi ahi. Ahin, ama tahsan chan chu jachatna chu lou ding ahi, akiti. Nangho, tahsa Israel hi nomna lungput nanei u chu, napeilhah u ngaiye. Nangho hi lhagao a Israel a kalhen nahiuvin, hiche a chu kangailutna hi nangho nahet u angaiye. Israel te jong achonphatnau le akitah jeh uva gamtep gam kalhut ahipon, apu le apateu khat le ni kitahna jal a kana lhut ahin, hitobanga chu nangho jong lhagao a Israel mi, kamite, kachate, nangho jong napu napateu khat le ni lhagao a akitah jeh uva nangho jong gamtep gam kapuilut ding nahiuve. Israel te vang tahsa kamite ahin, nangho vang lhagao a kachate nahiuve. Nangho vang leiset a jong mun nalo diu, tonsot a keima koma jong mun nalo diu ahi. Amen. Israel ten vang lhagao a kangailutna amu pha tapouvin, akigeldoh thei tapouvin, ahin nangho lhagao a kachate a kalhen u hi mi hampha nahiuve. Hijeh chun tonsot a kagou ho nachan lou diu keima kanom poi. Tonsot a nachan theina diu deisahna a keiman lhagao a kacha a kalhen nahiuve. Vannoi namdang in nangho hi musit le aneo pen in nagel jongle, ken vang kamu nem pouvin, vannoi jouse nam jouse sangin nangho hi nalul pen uve. Keima nei vahchoina diuva la nasem ho jong, nangmaho lunggel tamtah nei puma nasem u aumin, keima vahchoi ding la chu keima lunglam ahi angaiye. Keima nei vahchoina diu la jong nape nauvinge, ati. Labu 33. Labu 33. Keiman kamipa eivahchoina dinga la kana pe. Labu 33. Misempa le mihoilampa Pathen vahchoina akiti e. Vo midih, vo Pakaiya kipah thanom un. Mi lungdih chun vahchoina anei lom tah ahi. Semjang sa in Pakai vahchoi un. Thihjang jang som kibah se langdah ngaitah in Pakai din sai ging uvin. Pakaiya la thah khat sauvin lang, oging tah in thihjang jouse themtah in sai ging un. Ajeh chu Pakai thusei adih jing jingin, anatoh jong aboncha kitahna neitah a kibol jing ahi. Pakai in thil dih le thu adih a kitan bou angailun, leiset jeng jong hi Pakai lungset longlou dimset ahi. Pakai thusah a vanmun jouse jong kisemdoh ahin, akamsung soh ahusa vanga van loupina jouse kisem ahi. Haisung khat a kikhum bangin Pakai in twikhanglen a twipi hijat. Haisung khat a kikhum bangin Pakai in twikhanglen a twipi hijat hi alhei khomin, twi thuh lai jouse jong hi akholna a akholsuh keiye. Leiset pumpin Pakai gingcheh hen. Vannoiya chengte Pakai janan dingcheh hen. Ajeh chu Pakai in hihen tia asei le ahi jingin, aman thu apeh a, agah chah le aumden jinge. Namtin vaipi ngaito lunggel jouse Pakai in manmo asopeh soh keiyin, hitin vaipi hijat thilgon jouse hi Pakai in asumohpeh soh hele. Pakai lungngaito vang chu tonsotna ading jingin, alunga agel jouse jong akhangkhangin apang jinge. A Pathen u Pakai hi kha nam mite chu anunnom ahiuve. Pakai in agoulu dia alhendoh mite chu anom uve. Pakai in vana konin noilam ahin ven, mihem chate abonchan amusoh keiye. Pakai in alaltouna konin ahin ven, leiset chung chengte amusoh keiye. Pakai in mihemte lungthim jouse agongtoh in, anatoh thilbol u abonchan amelchih e. Lengpa chu asepai tam jeh a huhhinga um ahipon, galhat mihang jong athahat in ahuhdoh ahipoi. Gal jona dia galsatna sakol jong kinepna bei ahin, sakol thahat chun koima huhhing dih ponte. Ven, Pakai in ama gingte chu avelhi jingin, alungset longlouva kinem jingte chu avelhi jinge. Thina kona alhagao u huhdohpeh din agelin, Kilhah teng jongle hinso tei dingin agoi. Ka lhagao vun Pakai angah jingin ahi. Ama chu keiho panpi le luma pang ahiye. Keiho jong Pakai a kalungthim u akipah jing ahi. Ajeh chu keihon amin theng kitahsan uvin, katahsan uve. Vo Pakai, nalungset longlou chu kachung uva koi jingin, ajeh chu keiho nang jenga kinem kahiuve. Hiche vahchoi la chu, keima nei vahchoi jing diu, kathua kahoupina ahi bouve. Tunin nangho Nangho thahatna le kipachatna hoa itih chan nakalson diu ham? Keiman kangailutna a kakai ding nahiuvin, keiman kangailutna a kakai ding nam mite nahiuvin, nangho Nangho kipana nakalson nadiu le kei kom chan nahung lhun thei nadiu hi nangho a um mai pon, kei khut a um ahi bouve. Amen. Hiche la hi kamipa kana pe a, keima eivahchoi na dinga kana pe ahin. Nanghon jong hiche va hin neivahchoi uvin lang, Israel te in eivahchoi nau, eingailut nau tengle kalungsetna kangailutna amudoh thei tapouvin, nangho vang lhagaova kachate nahiuvin. Lhagaova kachaten hitia neivahchoi dingu chu keima deilam ahi. Tunin nangho keima nam neuvin kasimpon. Nangho hi keiman van mite tia kasimtha nam mite nahitauve. Hijeh a chu keima neitahsan nau le kachunga pan nalahna ho, nanampi diuva thil pan nalahna ho jouse hi keiman athonin koipong katin, nachung cheh uva phattheina kalhunsah ding ahi. Amen. Tahsa kamite ban gal kajopeh a kahile, nangho lhagaova kachate iti kadinpi da ding ham? Nangho kithopi ding le panpi dinga, nangho lenggam vaipo sanga lethuma hatjo, thaneijo, thuneijo, keiman kakoipeh nahiuve. Tun kicha hih uvin, lungthoi hih uvin. Lungneo hih uvin. Keiman kaumpi jing uvin. Keima Alpha le Omega a kitikhel ti neilou hingjing Pathen in nangmaho kaumpi jing uve. Lungneo hih uvin. Ajeh chu thil ima jouse kasem masanga patna, nangho hi lhagao a dinga, kacha dinga kana lhendohsah nahi tauve. Tunia kalhachate ho kamanchah ding le tahsa a kamipa ding le tahsa a jong nanam pumpi diuva kamanchah ding ho jong keiman kana gontohsah ahitabouve. Tun nahon hiche hi mihem lunggel in nagel uvin, hiche hi ipi ti hithei ding ham? Ipi tile, nangho hi, nangho bou hi Pathen in angailutna, namdang ho alungset lou ding ham tin, nahon nalungsoh uvin nagel uvin, keiman ngailutna le natoh thilbol ho hi, nangho chihnan naban pha tapouve. Hitia chu chihna a keima thu hi suhto thei ding hile, nangho huhdoh dinga vannoiya kahunga jong chu aching athem hon jong asuhto thei talou ding ham? Keiman kathupeh anit na diuva danthu kana peh ho chu ajui pouvin, amaho chihnan akalsong uvin, hiche jeh a chu keima ngailutna hi amudoh theilou ahitai. Keima vannoi leiset kahung chot masanga, kathu ijakai danthu a kana peh ho chu, amahon atahsan pouvin, achihnau, athepnau akison tah jeh u chun, keima kahung lona le keiman kangailutna amuchen thei tapouve. Nangho jong, hiche kahung vil nau hi nangmaho tahsa chihna hi nahet nakholdoh jou lou diu ahi. Hiche kangailutna lhagao a kahung vil nau hi nangho chihna a nakholdoh jou lou diu ahi. Ajeh chu hiche tahsa chihna chu kei a dinga ngolhoi tah ahi. Hiche chihna chu nachihnauva neikhol noh nadiuvin keihin koimacha nangho mihem khatcha kapepoi. Ahinla kathu a ngol a, kathupeh a chon ho dinga, hiche chu keia dinga kipana dihtah ahi. Tun jong nangho, Lhagao va kacha tia kalhen hi, nangho mihem chihna nagel tengule, thil hithei louvin nagel uve. Hinla keiman, thil jouse hi, gongtoh lou le, geltoh masa louvin na katong ngaipoi. Keiman leiset kasem nia masanga patna, hiche nikho ding le nangho hi, keiman kana gontoh a, kana lhendoh sa nahi tauve. Na galmiteu jong kami semsa ahin, nangho jong kami semsa nahiuve. Ahinla, nangho hi Lhagao va kavil kachate nahiuve. Tunin, kami Israel te jong, kami a kasim vangin Lhagao vin kavil pon, ahin tunin, hiche kangailutna Lhagao va kahung vilna hi, nahon nahethem thei pouve. Amen. Amen. Praise the Na galmiteu jong keiman kasem ahin, kachate chu ahin, ahinla, amahon akihet pouve. Nanghon vang kachate nahiu nakihet uvin, hichun nangho napu napateu kitahna jal a tunia hi nagamsung u jong ka-op pha a, kami Israel te jong Abraham tahsanna vanga kana pui galkai banga nangho jong napu le napate ho khat le nin Pathen keima eibel jeh uva tunia nangho hi kaumpi a, kahung vil nahiuve. Kami Israel te jong, khoiju le bongnoi lutna a kapui uva le nangmaho lhagao va kachate, hintui lutna mun, zalen tah a naumna diu mun, hiche lai muna kapuilut ding chu keima lunglam ahibouve. Napu napateu khat le ni kitahna jal a, gam leiset jong kana peh uva, kavantil ho kana lhatsah ahin, tunin nanghon chuho jouse chu nasubuh uvin, keima chenna thei jin jong nakoi tapouve. Hicheho hi nanung geldoh kit theina diuva, nagalmiteu hi keiman kahin tildoh ahibouve. Hiche mun ho chu, nagam nago ho mun ho chu, nasuhtheng uva, keima kathen banga, agamsung jong nathensah teng uleh, keima thupeh nachon uva, ijakai keima lunglama naum teng uleh, hiche nagal hi, nagal u hi, gal a kasimpeh lou diu, nagalmiteu joh hi, nangho soh a kakoi ding ahibouve. Tun nanghon hiche gamtep chu nanei pan tauve. Ahin, kami Israel te jong, gamtep gap kalosah ding chun, amaho chihna kisong keima eitahsan lou ho chu kalhunsah pon, hitobanga chu nangho jong, gamtep gam kalhunsah nadiuva hi, keima eitahsan a, tengle nangmaho tahsanna chunga bou chu, keiman gamtep gam sunga kapuilut ding nahibouve. Tunin atahsan ho mi hampha nahiuve. Atahsan ho, hiche hin twi lona, ju le va nomtah a lhatna muna chu kapuilut diu. Hiche leiset a, hiche mun keu chu hilouva, tonsot muna jong kapuilut diu nahiuve. Koima hamsa natiuve. Thim u hitin, lunggil tah in nangai leu hen phante. Koima hamsa hih in ati e. Aham i um nalai uve. Lunggil tah in taona toh thon pan ana laute. Amen. Tunin, nangho nam mite lhagao a, o a kahung vil banga hi, chidang namdang tamtah jong, hitia kavil ding a kinem tamtah aume. Ahinla, vil dinga kagel lhah chu kagel lhah ahin, kalhen chu kalhen ahi jinge. Nangho kavil nau hi, vannoi mite ho jousen jong ahin hetna, hiche nam mite hi mi hampha ahiuve tia ahin sapphong nadiu nikho jong anaitai. Ajeh chu nangho hi vannoi leiset kasem masanga pat a, kacha dia kana lhendoh nam mite nahitauve. Nangho tahsa le thisan a Israel ahilouleh tahsa le thisan a kami nahi louvin lungkham tahih uvin. Nangho hi lhagao a kachate nahi tabouve. Hiche lhagao a kachate nahinau hi kei a dinga luljo ahi bouve. Ahin tahsa kacha kalhen nam miten vang, hiche lhagao huhhingna hi amu jou pouvin, ahinla nangho lhagao a kachate a kalhen ho hin, tonsot a huhhingna jong nanei diu ahi. Nangho nam chunga kalunglhaina pen chu, ngailutna a khat le khat nakimaingat uva, ngailutna a khat le khat nakikankhom uva, ngailutna a khat le khat nadinkhom teng uleh, hiche chu keima lunglhaina pen ahi. Ajeh chu ngailut Pathen kahin, ngailutna bouva nanam u hi katun ding ahi bouve. Hiche ka o a kahung kivil uva, hiche kangailutna o cheng jong hi, lungkhat a thakhat tah a nahetthem uva, natahsan theilou diu jong chu kahe nai. Tengle, atahsan le ahethem ho lah a jong, lung-op kaina nahin nei kit diu jong chu kahe nai. Ajeh chu, agiloupa Satan in nakah uva, vai ahomna atoh jing ahin. Ahinla, atahsan a hethem ho, tuni chan a ding ho, keiman kalhenchil nahi tauve. Nangho khat le ni lunghimo jeh a, keiman kangailutna kalhakang ding jong ahipon. Hiche nangmaho lunggel suhtoh a, nagel lhah theilou jongle, kampao kamseh nakamva konin potsah hih uvin. Ajeh chu, hiche jeh a chu tonsot a nahinna diu, nachenna mun diu jong nakisuhnoh phah thei u ahi. Iphun louva, lhagao thuphon idem lou diu hi aseina ahi. Amen. Na ngai u hitin. Pa khangin, Pa in kahung vil uvin, Chapa khangin, tahsa tah a kalung le thisan in kahung lhatdoh uvin, Lhagao khangin, Lhagao in kahung vil uvin, nangho nam ka-o cheng tah in kahung jahsah uvin. Hiche Lhagao o cheng kaphon a, Lhagao a kahung vil nau, adem, ataitom aum ahile, tonsotna huhhingna achan ding ho jong kasuhlhahpeh ding ahi. Ajeh chu keima Lhagao kahin. Ajeh chu keima Lhagao kahin, Lhagao kahina eitaitom a chu, atonsotna jong, eimatih chan a jong, keima achunga kalunglhai talou ding ahi, ti. Pakai. Ahin nangho atahsan ho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu kaloupina kachan khompi ding vanmi a kasim nam nahitauve. Lhagao a kahung vil nangho atahsan ho mi hampha nahiuve. Lhagao a phattheina leiset a nachan diu keu ahipon, tonsotna kavanmun a jong nachan diu tamtah aume. Ahin nangho tun nagal jeh uvin lungkham hih uvin. Tahsa a nagalsah u jong keiman kahetpeh nauvin. Ahin hiche ho sanga hiche lai muna Lhagao mei natih kong u hi tanglouvin tih kong jing uvin. Ajeh chu hiche mei tih kong, namei tih kong nauva kona hi kavandil Janiel te tengle Michael a dinga tha a panga nanam pumpiu kavandil ten navenbit nauva pang ahi. Nagalmite diuvin jong kicha tahih uvin. Ajeh chu amahon jong hiche nam mite hi Hatchungnung Pathen in aumpi uve ti hi amahon jong akamchang tah uva aphondoh u ahitai. Hiche chu nanghon jong naja tauve. Nagalmite uvin ahou Pathen ho jengin jong hiche lai muna kiphong khu Hatchungnung Pathen ahin, keiho jouse dinga jong ka Pathen ahi tin amiteu koma aphongdoh tauve. Nangho vang van gou lo ding kachate nahiuve. Hiche ngen in aneh theina ding leiset a hin gou nakhol diu keiman kaphal poi. Ajeh chu keiman lhagaova kachate a kasim nahi tauvin, hiche leiset a gu hilouva, van mun a, van tonsot mun nalo diu deisahna a nangma kahung kou nahiuve. Nanghon tunia napanlah nau hi thase hih uvin, lungneo hih uvin. Phat khat le tuni nikho a napanlahna ho le namitlhi lonna ho hi nahinset nalai diu ahi bouve. Nikho khat le nanghon tuni nikho a napanlahna ho hi nahin sim diu, nahin sei diu ahin, ahinla hiche ho chu phat ho chu avel a hung um kit thei talou ding ahi. Hiche hi leiset kisem masanga pat a nangho nam mite a dinga keiman kana koi le kana gontoh chu ahitai. Nagalmite hovin jong tahsa a akamchang uvin, thil jat chom chom asei nauvin, ahinla alunggil tauvin, hingjing Pathen in aumpi nam mite ahi bouve, tin kichatah in aum uve. Amahon akam uvin aphong uvin, lung jong agel uvin, ahin alunggil tah a agel lou. Ahin tunin chulai muna kiphong hi, keima Alpha le Omega, thanei hatchungnung Pathen kahi hi amahon jong aheuve. Van miten jong nakipana diu le nalolhinna diu nikho ngah a nagaldot jing u ahin, tengle leiset a jong nangho dinpi ding le kithopi ding ken thunei tah jong kakoipeh nahi tauve. Leiset a jong nalolhin uva, lhagaova kachate nahinau bouseh hilouva, leiset a jong nalolhin diu hi napau keima lunglam ahi bouve. Tunin nanghon nahinau nakihet tauve. Nanghon Hingjing hatchungnung Pathen chate nahi nakihet tauvin, vannoi leiset a vantil gilou, lhagao engse hon asuhboi thei talou vanmite nahi tauve. Mite hon navet nem u henlang, nataimo u jongle, ken vang lhagaova kahung vilna nahet them jeh uva, miching le athem tia kahetpeh nahiuve. Ajeh chu keima lhagao kahin, hiche lhagao thu hi tahsa chihna het jou jai ahipoi. Ahinla nangho vang, lhagaova umna lungsung u chun, hichun nahet khensah u ahibouve. Hiche thu hi tahsa chihna het them a het khen ding hile, nangho hi chang jou tapouvin ati. Ahinla nanghon lhagaova nahet them jeh uva, hiche nahet themna pau hin tonsotna huhhingna jong nachansah diu ahi. Tunin nangho kah a lhadai jong naum uve. Nangho kingaito phauvin. Ajeh chu hiche tahsa thil ahipon, lhagao thil ahin. Hijeh chun lhagao mitlhi a kakoma nahin thum tengle hiche hettheina pa chu ken kapeh ji diu nahibouve. Tahsa lam lunggel a, tahsa lungput a ngaito ho dinga hiche hi kipalna le chemangna thei ahibouve. Ahin tunia kalhenchil nangho kachate mi hampha nahiuve. Ajeh chu nangho lhagao mitlhi senga, lhagao mitlhi kakom nahin lhut tah jeh uva, hiche nangho tahsanna hi lhulou beh a, keiman kapuihui jing ding nahiuve. Ajeh chu nangho tahsa lunggel napeilhah uva, lhagao mitlhi a kakom nahin bel jing jeh uvin, lhagao gilou, lhagao engse hon jong nangho chunga mun anei tapouve. Tun namelmateuvin, akamcheng uvin thu ijat sei hen lang hijongle, asei ho chu amaho chung mama a chu ding ahibouvin. Ahin vang nanghon vang, hiche kei a kona hiti hi namu chen uvin, mi hampha nahiuve. Nangho chunga kathilbolna ho le keima kaloupina ho hi nanghon namu tauve. Nangho vang mi hampha chungnung nahiuve, ajeh chu kami Israel te jeng jong hitia hi kavantil ho toh kalhonsah khapon, nangho vang khat cheh chunga kavantil khat cheh kasolpeh a, kalhonpi jing kachate nahi tauve. Kami Israel te chu, kami manchah ho chacha bou chun, ka-o ajah nauva kona chu, kavantil kasolpeh hin, hitia hi Israel mite jouse kavantil toh kalhonpi sah pon, nangho vang atahsan ho tuni chana kavantil toh kalhon khomsah jing nahiuve. Nangho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu nanghon, nangho a dinga kigong nikho loupi pen chu nanghon naman u ahitai. Ajeh chu vannoi leiset a kahung dinga keiman Gabriel vantil thuhetsah dinga kahin solna nikho chu tuni hi nangho jong, hiche nikho chu nangho nam sunga jong lhung ahitai ati e. Pakai. Praise the Lord. Ahin nangho namin hiche hi nahe khen thei pouve. Tuni nikho hi keiman nangho tahsa kahung vil nau nikho chu tuni hi ahi ati e. Praise the Lord. Koiman nakigel doh khapoi. Tuni miching mithem ho puikhom dinga kavantil kasolna nikho jong chu ahi. Loupi e Pakai. Praise the Lord. Keiman tahsa kahung ding nikho in, kasol le Gabriel vantil kasol in, ahin tunin nangho lhagao a kahung vil ni hin vang, Gabriel vantil jong sol louvin keima tah tunin nangho anga kahung e. Keiman tahsa kahung na dinga Gabriel vantil kahin solna thu sanga chu tahsa tah a keima nangho jouse lhatdoh dinga kahung na nikho hiche nahon nahet uva, namelchih ding joh chu keiman kadeisah joh ahi. Nangho dinga Gabriel vantil, tahsa kahung penna ding nikho, thusep ding le hettohsah dinga Gabriel vantil kahin solna nikho sanga keima tah, tahsa a kahung nikho chu loupi jo le thupi jo ahi. Ahin tuni nangho mi hampha nahiuve. Hiche thuguh hi koima nam jouse kaseipeh pon, nangho vang kalhendoh kachate nahi jeh uva hiche thuguh hi kaseipeh nahiuve. Nangma ho huhdoh dinga keima leiset a tahsa kahung na nikho chu nangho dinga loupi ahi. Keima kahung na ding thusep ma Gabriel kahin sol a, hiche nikho nakipana sang uva chu keima leiset a nangma huhdoh dinga tahsa tah a kahung pen a kahung na nikho chu nangho dinga loupi jo ahibouve. Ahin tun nanghon nakihet tauve. Tahsa a nakilhen hiu le chun, tunia thusima thuguh ho nahet diu ahin, ahinla lhagao a nakilhen tah jeh uva, keiman hiche thuguh ho, koimacha nam khatcha koma kasei lou, nangho koma hiche thuguh ho hi kasei ahibouve. Hiche hi nangho hi kanam lhen nahi, nahilou nau photchetna dinga hiche thuguh ho hi kaseipeh ji nahibouve. Tun nangho nagalmite diuvin kisaboi tahih uvin. Ajeh chu Michael vantil le asepai ho Nangho dia galsat dingin nangho sanga tamjo kakoipeh nauve. Chua chu kathupeh nanit uva, keima lunglam a nachon diu hi, keima lunglam ahi bouve. Tanglou beh a hiche lhagao mei natiu hi, Michael Vantil a dinga tha jong pang ahin, tengle hiche hi namei tiu hi, lhagao a ding bou ahipon, tahsa a jong gal najona diu jong ahi. Ajeh chu keiman kateppiu jong hi, leiset a ding bou jong ahipon, vangam a ding bou jong ahipon, ania nachan diuva kateppi nahiuve. Ajeh chu min mun alo ding tengle gal a asat ji hi. Tahsa nasat uva le tahsa nalo diu, lhagao a nasat uva le lhagao a nalo diu ahi. Ahinla keiman tunia hi, ania tahsa a jong lhagao a jong nalo diuva kadinpi nahiuve. Nangho dia kateppi na nikho jong nanei pan tauve. Hiche nikho jong chu hung lhung vah tante. Ahin hiche nikho kah chun nangho jong ponthouvin. Tunia nathohna ho le nagentheina ho hi khonunga nachan diu toh tekah hoi ahipoi. Hiche nikho tengle tunia napanlahna ho jong nahinset diu hinalaiye. Hiche nikho chu hung lhung vah tante. Tunia kavil u hi achaina hipontin, nangho nalolhin diu, namachalna diu, keiman kaumpi jing ding. Tuni kavilnau hi achaina hipontin, naphattheinau, nachannau, kipatna nikho ahibouve. Nangho kahung vil kitna dingin Gabriel vantil hin sol kit nang kate. Lungmong uvin, lungmonna le chamna naumpi jing tauhen. Keima che tange.